Tin watamo ni wanenu kong lonyowa tye ka kwene macalo akaka Acholi. Wan macalo Acholi lonyo jwi muno dano macalo Karl Marx, dano macalo Keynes, dano macalo Malthus, economist madongo, dano macalo Julius Nyerere wek lonyo. Eni gin ma itiyo kwede me kelo lonyo ma kilwongo ni factor of production. Dong wan macalo Acholi factor of production wa eni ngom. Dong Acholi ngom wa tye nining? Ngom pa Acholi tye elfu piru aboro miya aryo ki pyerwiye abiro square mile kilometers 200 square kilometers piru aboro tonne 278. Ka wadok i mail tye square mile 10,001. Dok ngom pa Acholi ka iketo ni luc i kom miya acel me Uganda bedo 11.8 percent me ngom me Uganda. Ento ngom en ma an awaco ni dit ngom pa Acholi dit dodo mwonyo Rwanda Rwanda tye square kilometers 40. Ngom pa Acholi dit loyo Burundi Burundi tye square kilometers 18. Ento ka inen kong i cik nyo i kwan ma kikwano Yubos waco ni wan aye lucan loyo, wan aye lucan loyo. Man kwan pa Yubos lokke ko kwan ma kikwano pud lawor maca. Dong mapat kene wel ogero omedde ento eni an pe anongo ni tye omedde kit ma an amito awaco ni Acholi myero omedde ki nywal. In ma itye winyo an ni ka gang pe nonge wek onywale woko ci kelo dong i dyekal i dwol kenyo ka min dyang ma kenyo dong cakke odoko dok pe dong romo nongo kero. Dong komedi ka in ineno Acholi tye ki districts madongo macalo Gulu city, Gulu district, Agago, Omoro, Pader, Nwoya, Amuru, Lamwo, Kitgum. Wane lucan loyo, wane lucan loyo dok canwa eni dong gitiko ryeyone calo tal bayera malo bedo calo gin cal pa lucungo komedi-ni. Ngo ma ditimme ka icito i kin gang? An awoto i kin gang kudiko con nongo bulu bulu ma myero gin aye obed lupur matek gitye ka mato kongo dok kongo ma gimato pe kongo mada eni-ni mat lujuru pe akwero mat kwere pe akwero mat ting pe akwero gimato kongo mogo ni kic ki kic ino bene Dong komedi wek wan walok nenowa i ngomwa ma tye walwongo ni ngom ma otwaki. Ka pe wan wacung matek through factors of production macalo agriculture, agriculture oro dano i kom miya acel ma migi tic pacent 80 wiye abongwen ma nongo they are fully engaged ka pur gwek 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 eni-ni. Wang watwa an ma naka ma adongo ma peya acito i gang kwan adoyo lain. pam aryo, adoyo len gwan aryo, adoyo len anyogi aryo ka ilwoko tyeni icito i gang kwan bed giciki ni pe idug gang ka camo dek pien dek ca abiro peke bed pe idugu amiya atye ene dong kombeddi ni ka in ineno Kadi bed ti waloko i lok kom kaka, kakawa nongo oywek i lok me pur, Acholi oywek i lok me pur. Pur ma wapuro-ni nongo wapuro me gwoko paco ma gilwongo ni subsistence agriculture. Mapat ki subsistence agriculture, onongo wapuro pur me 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 cat me acata ma gilwongo ni mono, ineno wapuro pur ma gilwongo ni mono. Mapat ki meno Acholi onongo gwoko lee. Ineno, Acholi gwoko lee ma lee-ni en ticce me ngo? Lee-ni ticce me nyom, kelo ot, lee-ni ticce me ngo? Me culo kwan, lee-ni ticce me ngo? Lee-ni ka lyel tye, winyo wai an wod ato, abiguro lyel omera dyang tye bota. Now, ka waneno history wa, history wa, history wa waco ni wan en lutic matek, ento kombeddi dong meno gin mukato ngec wanen nenowa kakany. Ngo ma tye ka timme? Acoli pe mito pur, acoli tye ki ngom mutwak, acoli miyo bunga bot mugicu. Nge dwe abicel mugicu keto bunga-ni ting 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 ceko nyanya iye. Acoli nongo tye en aye watchman me gwoko nyanya nyanya pa pa mugicu-ni. Dog kulu-wa cit i dog peja kany, cit i pa nea pa ico, cit i bunga latwong kany mugicu that the one gin aye gitye ka doro ngomwa. Dong ka an apenye kekena, ka an apenye kekena, ngo ma tye ka timme? Ka an apenye kekena, ngo ma tye ka timme? Gitim ngo wek alokaloka-ni olokke? Acholi onongo pe camo cam atata. Acholi camo kwon aryo keken, camo kwon bel. Camo kwon kabir. Dok acwali nongo eni ka lok man me ka viyo biyo nyo ger-ni gingeyo wa i pur weng acwali puro katala aryo nino acel komedi wulokkeo. An angeyo ni acwali ger pe akwero eni dok ka in imito ngeyo ni wan ager ka item tuku tem tuku gi dako pa acwali tem kong ci ibingeyo ni ka kenyo wubirette ento ngo ma ditimme pur mo pe ngo ma ditimme watye ka bedo mot. Kun Baibul, Baibul, buk maleng, cito i Acakki, Genesis, acel, tyeng piruboro waco ni, Wunya, wupong lobo, wuket lobo obed i te twerowu, dok wun aye wudor lobo. Rwot Lacwec omiyo twero botwa ni wan myero wakonye me doro lobo, wan myero wakonye welwa obed tye. Ineno? Omyero ka in ineno gin ma tye timme kany, tye lit mada. Gin ma tye timme kany tye lit mada. Kudiko con in ico calo wan ma wer me cito i gang kwan-ni, ico iwaci ikwany cente ki i cim i mobile money, iwinyo ngat mobile money ka cente alaka peke wek obedi. Ibino iwaci nong capat wek latin ocit kwede i gang kwan. Nongo acwali pud peya ocako waketo capat wagwano aboka wek latin ocit kwede i gang nya wanga-ni. Wan ma lware tye i wiwa en neno kiboko kwanyo tong ki col-li wek ikwany ikwany kong wek icit icung i nyim lutino nongo gin-ni pe inongo wa kinyoci nyo ka ma jo ma baba pa cwali nongo pud guloro. Ento loloka kwar piny cito opit. Ca bongene dong capat gitye ka titone. Ngo ma titimme? Omyero an tye lok me cuko cwinywa. Waloko nenowa. Ka waloko nenowa, ci wabicung. Ka waloko nenowa, nyingwa bia o cawa weng bedo ngo i headline, bedo i gajeti ni Acholi lucan loyo. Aneno an atye ka jingo cwiny dano. Ladit lobo obino ki miti ni gidwok dyangwa. Gimi dog keno acel acel dyangi abic abic. Dyangi eni ni gikit wac kom ma tye ni amito waco an pe laprofeta be, an pe ajwaka, dok an pe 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 lating tango. Dyangi me miny mene tab me ladit lobo miyo ni tab we. Dano bineko dyangi pien acwali ma tye i kome komwa wac pe wamito tic man ni gwek gwek ni wador dyang gikwar dyang pi mwaka aryo wek dyang onya ni out pe obitimme. Alego mere kany olare. Gimiyi me macen wek in dong inen sola kit ma gibiwilo kwede i kin piny. Gimiyi mere macen wek wun dong wunen cim, smartphone, wek wuwiny over speaker kit ma cwiny biwilo kwede. Jami eni weng tye ki peko pien me acel wape dong gulet, guletwa pe. Guletwa wamiyo ki dano kono balalo must stay kono balalo must stop kono ngo gi gukwanyo letwa. So jami wabibedo iye wek ikwayo jami i dye gudi. Ineno, meno me acel. Me aryo, omyero wape ki skill me gwoko dyang. Jo ma tye ka gwoko dyang-ngi gudiyo cwinygi me gwokone. Man aneno peko madit tutwal. Ineno, omyero Rwot Lacwec ominiwa gum me pii. Watye ki River Nile tye wok ki i ngom botwa kany. Watye ki River Cwa wok ki i ngom botwa kany. Watye ki Pager wok ki i ngom botwa kany. Watye ki Onyama. Watye ki ayugi, watye ki toji, watye ki lakude, watye ki lawiny, watye ki abera, watye ki laban, watye ki aringa. Tic pa piiwa-ni peke pien naka yang nongo acwali ka i or ma dong wacako tin kit eni gicito gidwaro rec, gicamo rec ma gimako i pii. Waneko kalcal eni-ni. Co cito ka dwar i tim, tim agole, tim te lateng, tim i rwom pa ger, i i omodo, dano cito ka dwar kunu. All this oneko. Now, ka an apenye, ka apenye keken, ka apenye keken, naka yang wan atiyo matek wek wacung wabed i map, wateru tet. Man obedo kit yo acel ma Acholi tiyo kwede. Watero tet mapat ki eni ni Acholi nongo cweyo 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 odero ka icito bot wa i Paibona kuca lupaibona wa okeyo ngeyo cweyo odero ngeyo cweyo aduku but eni weng we have lost it pingo? An pe angeyo gin mutimme. Jo ma gimito pur kumeno en lunyodowa ma tye mwaka pyerabiro ma cik bene pe ye these are senior citizen cik dong pe ye ni gingo gin opur pur. En aye komiti gitenyo ngom wa eni ma gitenyo ni tye odong botgi wan eni weng wamito bedo i town. Lutino awobe eni weng mito bedo i trading center. Anyira eni weng gimito bedo kwede i trading center. Ngat ma mito tika titir giti ki ngom wek gilok kwo. bibedo pe. Dong kobedo ka an amedde amito wacciwu ni, ka Pe wan waloko kwo wa ibedo boyi pa dano. Wan ka pe wawinyo lok wa ibedo boyi pa dano. Boyi tyen lokke ni ngo? Ni itye gin aora, gini mo peke. Jwijwi waneno kare ca Kampala ma wacito, omegina ma gin oloka gibuto i wi pikipiki, wan watamo lutini nongo guol aola. Kare ngom pe, gin ocako timme wa gang kany. Pol lutino gubuto i wi pikipiki odiko con, odunyo jakette, ongabo malo, ocito ocamo nyoy, kwo omedde. This must stop. Inen pe abiye. Eni myero ocungo. Ka pe wan yabo wangwa myero ocungo. Cung nining? Acako ki dog otta. An myero alok wan omera. Cwilo mon gin ominne, cwilo mon gin ominne gi laminne. Myero wucak lok i dog ot me joyo lutino. Cak lok i dog ot me neno yo me nyayo lim. Cak lok i dog ot me weko latin ocak ngeyo tic ma latin tidi. Yweko pii pe neko latin, dunyo ot pe neko latin, latin myero oyet gwana pe neko latin, latin myero ocit bot luwotgi me goyo matafali eni kare me matafali wek latin ocak ngeyo kit ma dano nongo kwede kero me lim mi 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 ma in pe ingeyo kero me lim in pe obikonyowa ineno in pe obikonyowa. Watye ki gum madit. Koni giwaco ni acwali ma lucan-ni ngo ma pe an angeyo ni watye ki twon min lonyo mo tye i acwali kany ma gilwongo ni moo. Moo tye ca opete nen ca odonyo i acwali kany moo ma gilwongo ni petroleum nyo oil pe lare tye botwa kany ento enini pe obiloko nenowa ineno pe obiloko neno fine koni giwaco ni petrol total waco ni miyo cul lutino Ento giculo nyig adi keken in pe tiyo wek gin oti maber in cak pur, pur eni gin me lonyo pur ngo pur jami ma icato ka ocek icato konyi ki cukul fic nyim tye i kine pul tye i kine coya bin tye i kine pama tye i kine ki dong wadonyo i ryeko. Komedi ni lukwan madongo ma gitimo research gunongo ni ngomwa eni ba pito mwanyi, pito omen, mwanyi ba pe ipito calo ipito anyogi, mwanyi pe ipito calo ipito pul, bur-ne myero in itong fut adek ocit piny, doge bene obed fut adek, bur rii dwe adek ci icako pito mwanyi. Nongo dong ipito bene tipo tye iye labongo eno pe ibal cawani ni ibitye ka pito mwanyi. Dano mapol odonyo pe amito lwongo nyinggi pien pe guwacca alwong nyinggi. Ka nongo guye ni alwong nyinggi, onongo alwongo. Labolo, kome labolo tye ka cek botwa kany ma tokke. Cit i cuk pa lenga ceng adek, bino i taun kany nik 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 giwilo alip aboro, alip aparyo, ka dong i citi kany alip pyeradek, alip pyerangwen, nyo gicato yayone in clusters alip apar apar. Eni weng wan aneno anena. Ngom wa tye cak pito gweno gweno acoli an tye gweno acoli ma mega pede en koni dong lapwony in tye ka lolo kom pula dong cabit oromo me aputa acres adek ma karama aroma ni nongo pula otwo dong aketo timo tye i derona man gin ma an aneno macalo an kekena wa in iloko i kom jang an atye ki dyena 12 dye ma mega ma ka ladit lobo omiyo omedo dok amito dong donyo i wiye nongo tye 17 obino i 20. So man aye kit ma wan myero wayubbe kwede. Wan pe watam ni Yecu bidwogo odiki wabicito i polo. Paulo maleng kare mucoyo waragane me aryo bot jo Tecalonika cura adek tyen apar ni ngat ma pe mito tic myero pe ocam. He who does not want to work must not eat. Owaco bot jo Luepeco ni abedo i kinwu pe acamo gin pa ngatti nono, an abedo kwo ma an apito, ma an abedo ayubo kema en acato akwo kwede. Now, actually, latin ka pe wawaco ni oti, latin pe obikonyowa. Mono waco ni you spare the rod, you spoil the child. You spare the rod, you spoil the child. Wan adongo dongo marac, wang wat. Wadongo dongo marac. Kare cani ka in idek tic, acwali weko gicako cam ka ngeti, in ibedo kenyo ilwoko cingi pe icamo wek in ibed mot. Nen ka dano camo kwede jo ma mito tic. Gigango kwene gilwongo ni odoo pa min laluk. Pe gigoyi physical odoo ni ba, gigoyi ki kec. Aloko mapol tutwal. Dong lok ma an aloko mapol-li, ka an wa anwongo lokka, ngom madit tutwal. Ento ngom madit tutwal-li pe watye ka nongo moce. Lurok ene tye ka nongo moce. Eni pe apoko dano. Lurok ene tye ka nongo moce. Wan tye ka nywal. Watye ka koko banya me school fees. Watye ka koko kwo matek. Jo mukene ma pe tye ka koko kwo matek gitye ka cat. Latin acel tye ongako nyinge onen. Oneno owinyo an kany oringo obino bota. Oneno opito eka adek me papai man maboco-ni. En onen kwo kwede. Eka adek. Nga gigamo boma igamo papai pa nyeri Cecil Courts ibamo gamo igamo i wel matek so amito nenowa oloko doko cen i lok me pit kwer me pit wabedo kwede lela me pit wabedo kwede ilango laco bedo ki lela me pite kene dako bedo ki lela me pite kene lutino bedo gilwongo ni gali man aye neno ma an atamo ni ngo moni kadi bed ode nining ngo moni kadi bed otwak nining ka waneno anena wacato acata pe obiloko kwowa. Ki pwoyo Yecu Kricito.